Oh, why waste time in petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ya, toi whataro watu fo netu lao le woli. Ya, oi lato mafoi o toi whafonga mai foi toi so onga le tato por kalamen ia so lua wa ia so te tas. Ya foi whatu ai maua mai le tato por kalamen le tae. Ya, whataro whatu ia toi suafa mani malo le tato li o Yesu Kiriso. Wa mai watu foi nisio por kalamen o le tae au. Ya ne foi le malu tae au. E se foi o ai mai no mau le ala mai sunga te mai a I walesi. Ya le wota to o mai sisi tato por kalame pe o na fatura ngaina. Ya lo fa penao na tato ngal hue ai mo tato baba luai. Ya wala ba mo le ino le fina ngalo le tua I lunga foi le foi TV ya por lunga foi ne awala o so tainga. Ina ia tato fa sole upo le tua. Ya le ngata ile. Yo le tato moni mawina ya le fionga le tua pe ona tato yai a tau nei le o tato yai tato tau po le tato te yai le tau por soi fuanga o yai le mana mende soi fuanga o yai le mana o mona tato tala no atu inisio vaenga o le tato por kalame ia ma le tato ma le fanga solonga fo yo le tato tau o tau nei le fia fa so atu ia oi o le mea lofa mamana ale nganga pa ia. Amene. Aleluia. O mea lofa o fo ina mai le tua ia te tātou. E ala I lona anga le lei mai. Wa ia wha soa mai ai. Ia ma fo ina mai fo I mea lofa o wha ngai nei fo I lo soi fua. Wha ngai nei fo I lo wala I tono ngā luenga le tua. Ia ai me se labo le wala awina ia ma le tō whinga I peona tātou ngā lue ai. Amene. Aleluia. Tātal noa la I tai ao nei ina mea lofa o le wha ato tua. Me alofa le whaatuatua. O lo, mai o se, o le mea alofa o le whaatuatua, o se whaatuatua mamana. Amene, o le whaatuatua mamana. Wa ia au mai ai se taimi mo se wha moe whaatoa. Aleluia. So le whaatuatua le tātou te tutu ai, papeo se wha moe o whapenau na tātou si atu I le atua. Ia po o se mai fo I watalinga wa silinga tale I seu si tonga fitinga. Ia e tātou te tutu ai lai le whaatuatua le. A wa le wa tātou I loa mo tātou mo tino. Ua fo ina mai le atua le mea lofa le whaatuatua ia te tātou. Ina I o tātou tutu mo tātou tu inatu ia te ia. Ina ia tali mai ia whapena na whaafonga ina mai le atua. Le mana onga lo ta o te tono le ka le si. Po le mana onga fo I lo ta o te lo ta ngata. E tu sama le mea lo e mana o iai. Amene. E ala la ilo whaatuatua ino le suafo Yesu. Le whaatuatua mamana lea. Wa ia fo ina mai ai a te I tātou. Ina ia whapena ona ngā lua ina le mea lofa lea. Mai. O se mea lofa mamana watu ina mai. Ina ia whaatino ai se ngā luenga. O se fe au I se tūlanga o alia I mai. Amene.
Hallelujah. O le whaperetania foi mai. The gift of faith is a supernatural faith for a specific time and purpose. It is a gift of power to accomplish a certain task in whatever situation you are in at that practical time. Amen. Hallelujah. Lolo winga tato te mo mia le whaatotua lea i le taimi o ni whaafita oli o alia i mai. O ni whaafita oli watutupu mai. O se whaatotua watuto ina le tue tonu ia te i tato. Ina e wha mausali ina ilo tato tali tonunga. O lo tato wha moe moe. I le mana onga wa tato mo mia. O se mea wa tato lotonga tasi ai. E ala ilo tato whaatotua ino le suafo Yesu. Ona ngalue mai leo le mana lea o Yesu ia o le mana leo le tua ia te i tato. Ona whaatau no ina leo le mana onga e pe ona tato tu ina to e ale no tato whaatutua. Hallelujah. Pe mai, e fo ina mai le nei mea alofa pe a mo mia. Mo se ngā luenga po o se tiute whaapitoa. O le a whaatau no ina i lea lava taimi. Po o se taimi o iluma a whai. Watu ina mai le upo le poto. E tau mai le a wala e whaiese ngā luenga po se whi au po se tiute. O le a whaamumu e peia sole, peia o se aloiafi. Amene. Mea alofa o le whaatotua, e whaatino ai ma le loto tele, po le loto toa. Aleluia. Le ngā luenga po le tiute e te tau o na whai, e tusa ma le fuafuanga ale tua. Amen. Rominga. E fo ina mai le mea lofa nei a te tato. Aleluia. E ala i se ngā luenga po se tiute paapitoa. Aleluia. O le a whaatau no wina lava i le temina. Amen. A whai watu ina mai le upo le potu. E tau mai le a wala. E whai ei le ngā luenga po le tiute. Amen. A tatou tūna le tatou whaatau tua. E ngā lue mai la le e a mai e le tua se whaalinga ia te i tātou e ala le upo le potu. Na te whaelo mai ia te i tātou le awala i te tau o ngā lua inai. Pe te tau o na whaatino inai le mana o ngā lota o te tonu o se whaalabu te potonu. Ia po te tonu fo i ngā ruenga nai te ngā lue. Ma le au ma le ngā ruenga le tu. Ia po te tonu fo i o le aini. Amen. Aleluia. Ua whi mai. E whai eile ngā luenga po se tiute po se whi au mai. Amene. Hallelujah. O le a whaamumu. Rovinga, e mo mia le whaamumu pea o le mea nufale. O te whaamumu ati. Amene. Hallelujah. O le whaatotua e whaatino ai malea. Loto tele. Tupuna le whaatotua e a te tātou. Na tātou maua ina lea o le loto tele. O le loto toa. Mai le tu. Tātou te whaatino ina ele ngā ruenga mo le tātou whaatotua ina o le suafo le ni. Amen. Pamai, e maua le nei mea alofa e awala mai le ngā lue ina o se mea alofa o whaalinga. Hallelujah. Mai, o le whaatotua mamana, e oi fo i lungo le kerisiano pe a whaaino atu. E ala i le mea alofa o le upo le potu. O se whaatinonga i le mana o le atu. O le anga lue mai. Amen. E maua la e tātou le mea alofa o le whaatotua. Amen. O le whaatotua mana e oi fo i lungo le kerisiano pe a whaali mai. Le mea alofa o le upo le poto i atu. Aleluia. Ele mana o le atu. Aleluia. Amen. E tātou te mo'mia. E te mo'mia ma o te mo'mia fo. Aleluia. E ei te mea whapena o na malue lue i nai no tātou whaatotua mo no tātou le mautonu. Amen. E tātou te le ato o tō fo. Ai pe leo wha malosi mai le tātou mta o kuntai haole. O leo fo ina mai fo ina mea anofo le whaatotua i atu. O e tātou umu. Ina i o tātou whaatino i nai le ngā ruenga i pe o na whini ngalo ai le tua. A wai au fo ina tātou whaatotua ina le tua i te mi e tūna i mai ai ni whawhita uli tono o lo wala wina. Ta fo ina tātou mo mia le tātou whaatotua i le tua. Ini mea fo e tutupu mai tutono lau e kalesia. Ia ma tutono o tātou ainga wa le mawhaia o na tātou o tātou le lopo whema wa mai ai le tātou. Lewa ia te i tātou le whaatotua mamana lea. Wai lunga le kerisia. Amene. Wai lunga ia te i tātou.
Ona ngalue mai leo le tu e se whaalinga na te fua ina atu le upo le poto i ate koe. Wa ina mai le po le poto i ate a. Amene, aleluia, ona ngalue mai lea. Ona, o le whaalinga, ua maua le loto tele, whaatino ai le mea ua whaailo atu e ao ona whai. Amen, aleluia. Ole ta ua pe ona tātou tala noe le tae au le. Ole whaatua tua ua fua ina mai e le tua i ate tātou. Aleluia. Mai, o le tele o tele. O loo iai mea lofa o le whaatua tua. I le teimi o loo ngalue ai mea lofa o le whai o wawenga. Amene. Ma le mea lofa o le whaamalo lo ma. E mawhai anu whaatino ina e ala i si tautala i le whaatonunga me mana. Amene. Aleluia. O le whaatua tua la tātou. E ao ona matua e tuku ia tātou. Le whaatua tua mono tātou. Le masausa. Mai, o le taimi, o loo iai le mea lofa le whaatua tua. Ia te tātou. O le ama whai ona, o le ama whai ona ngā lue mai le mea lofa le whai o wāwenga. Ma le mea lofa le whaamaro no ma. Amen. Ai a te tātou la le whaatua tua. Ma mana. Mai a te tātou le mea lofa le whaatua tua. Ona tutupu ele o mea ia te tātou. Amen. Le ngata le mea lofa le whai o wāwenga. Ia, ma le mea lofa lea, whaamalo lo ino ma. Ona ua tuulo whaatutuanga i le atu. Ua tuulo whaatutuanga i le atu. Ona ngalue mai leo le atua mai ai loa mea lofa le whai wāwenga i atu. A toa ma mea lofa le whaamalo lo ino mai. Amen. Aleluia. Mai, e mawhai ona whaatino ina e ala i le tautala i le whaatonunga mamana. Amen. It may be manifest by a powerful comment. Amen. No inga tauna. Awe a te tātou le whātou tua mamana. E te tau ona tātou. Aleluia. E mawhai ona whaatino ina e ala i le tautala i le whaatonunga mamana. Amen. Le mana leo le atua wa ia te o e ala i le tātou whaatou tua ina. Mea lofa wa ina ia te oe le whaamalo lo le mai po le asisi mea lofa wa watu e le tua ia te tātou. Tātou te tutu waila mono tātou le whewhewhe pe tātou te matatau. E tātou te tutu wai ma le tātou loto te tele. Ona ua wha mea lofa ina i tātou e ala i le whātou tua. Tātou tautala rola li mea leo leo. Whātou mungu mana. Amene. Aleluia. Amen. Pea whātonunga mamana le ana na whaatonua e Yesu le mtangi. Amen. Ina ua tala fo e whaalongolongo iai ma e whaitau e tonu le fionga letu. Ina ua folau fo Yesu ma ona so ilunga le sami kalilai. Ia naangi le mtangi. Me a ile wa apostolo wale lopo le ale me a whai. Amen. E laito whai Yesu i tonu le tau mua le wa. Amen. Tau mua le wa. Amen. Ai na whawhangu reo so oi. E ala mai la pe e ala mai Yesu. O le te me mea i le au sa. Amen. Ai o nana na i loa ai le whaatonunga mamana le na sau i le whonga o Yesu. Ka ofi e Yesu mpa. Amen. Ma foi fea. Ona o le whaatua tua Yesu i lona tama. Aleluia. Na mawhai ei ona whaalia lona tamai a Yesu e ala le upo le poto. Na mawhai ei ona whaatonu a Yesu na matangi ka ofi. E ua koe atu. Aleluia. E le ngata le na ina ua whai atu Yesu na matangi. Na whaalolongo ale na makangi. E lei mase mea ka koe ngā seo sang. Aisea. O ngā lewa tau tala mamana. O le whaatonunga mamana lewa aluatu i a Yesu. Ona o le whaatotuanga Yesu nga kuilonga kama. Na lua mai le longa mai ale le whaalinga male upo le poto na tuina i a Yesu. Ma mafua ai onga. Whaalongo le makaki. Aisea. Ona lewa ngā lua le mana i tutonu o Yesu. Onga lewa wai ele mana i tutonu o Yesu. Ua mawhai ei o ngā whaiaku langa whaakonua pe whaiaku langa kana. Lawa whaalongo mai matangi. Aleluia. Lawa whaalongo mai matangi i le whaatonunga lewa abatu. Amen. Lua. Lua. O lesi whaatonunga mamana le iei. Amen. O le whaatuina o la sa. Aleluia. Sa alanga. Sa ia alanga ma le leo tele. La sa loi. Na sa wia i whafu.
Amen. O le whātua fo i o Yesu I lona tama. Nanga lue mai fo I lona tama I le whaalinga e ala le upo le poto na tuina I a Yesu. Aleluia. Na whaatino I nai le ngā lue ngā Yesu e ala le whaatonunga me mana le aisea. Ona o lewa ngā lue le mana o le atua I tonu o Yesu. Na mafua I o ngā saula salo pafu mele tuku. Aleluia. Amen. O le siva e ngai fia taloa I atu o le tai. Bai. E mua no o mai se whaalinga e ala le upo le poto. E winga I se mea o fina ngalo le atua e whai. O no I fo leo le mea lofo le whaatotua e lungo le kerisia. Ina ia wha mai a pe wha uma le ngā luenga po le tiu te whaatilo. Amen. Bai, o le nei whaatotua whapitoa, o le a fo ina mai ai, pe a mai a ona whailo mai le a wala e whai. E ala I le a upu o le poto. Amen. Hallelujah. This special faith is manifest when the plan of how to process is revealed by the word of wisdom. Knowing at the tauna mai le whaalinga, le upo le poto ia te tato. Amen. Tato te whai ai le ngā luenga e ala I lo tato whaatua ina. O le suwafa, o le tua. Hallelujah. Na mawhai ona whai e Yesu le ngā luenga. Ona o lona whaatuatuanga na tu I lona tama. Na whaali mai lea lona tama le upo le poto I a te ia. Na ia whaatino I nei le ngā ruenga o iei le larangi le ne. Amen. Whapena whai tātou leo kemsia. Aleluia. Pei ona tātou I e tai aone le tātou mta upo e ala I le mea lofo le whaatutu. E te tauna tupu le whaatutu o ia te tātou. Tauna tupu le talitonu I o tātou motu. Ma le tele au mea o tupu le taimile nei. Ia se linga tali se uloa se sa ilinga ua le tali. Ia ona tātou sa ili role se awala ua le tara whea mai ma fina ngalo le tu. A o le mea leta oto le fina ngalo le tu. Pia mea leo whaiva ia na tātou tala noia. Leo whaina mai le si mea lofa le ia tātou. O le tātou whaatotua ino le suafa o le tu. O le ngalue mai leo le tu e ale se whaalinga e ale le upo le poto na tu inatu I atu oi. Ina ia whaatino ina ele ngā luenga po le mea lai fina ngā loa ile tu e whaatino ina. Aleluia. Amen. O bele si vaengo le tātou tauputa e auri. O le ama whailoa ele tangata kerisiano o na whaatino. I le loto tele le mea ua tu ina mai ele tua I a te ia. A o mai le mea lofo le whaatua tua. E le to e tau mawhaina I e talitong. Amen. A ona le whaatua puina o I le whaatua tua. E ka koke le kau fesiliki. O tātou talitonu I le mea wa au mai e le tu. Amen. Alleluia. E aola ia te tātou o whaalongolongo le tai aole nei ma whaafonga mai fo le tātou mta upu I tai aole. E mawhai. Alleluia. Mai o le a mawhai loa I le keusian. O na whaatino ina I le loto tele le mea watu ina. Nā le mea watu ina atu e le tua. Ia te. Amen. Ia pe o le mea lofo le whaamaro no mai. O le mea lofo le whaatotua. Ia ele kaufisiringia pe kako ke karikongu iei pele ai. Amen. Hallelujah. Le whapretania whai mai. When the gift of faith comes, there is no struggle to believe. Amen. No winga. Awe ia te tātou le whaatotua. Tātou te le tau te whasiringia pe tātou te tonu pele ai. Amen. No ia te oe. No ia te oe le whaatotua. Mafo I me tupu I tonu o lo wainga. Mafo I me tupu I tonu o lo walawina. Mafo I me tupu le sisi o manga ma le soifuanga o e soifua mo tanto wolai. O novo fo ina le tu ole mea lofa ia te oe o le whaatutua. Tātou te whaatutua la I le tu. O nga lue mai leo le tu e whaali mai ati tātou e ana le upo le poto. Le awala. Ia ma le mea te tau na ngai a ngai a ele whaatino ino ngā luenga I pio le tātou ia. Hallelujah. Lo se vaenga le tātou po kalambe le tai au ne whai mai. Wa tātou I loa le whetalainga le tuere na upu. Wa tātou I loa no fina ngalo. E whaatatau I le tūlanga. Wa tātou I loa le mana o le tu. O lo I tutonu I a te tātou. Amene. Hallelujah. Ma o le awha I loa mailo na mana. I ngā luenga ma mana. Amen. Hallelujah. Ale wa tātou I loa. Lewa e mana malama. Wa tātou I loa fo'i le fina ngalo ma le whetalainga le tua e ala I le na upu.
Amene. Ma ua tātou I loa lono finangana. E whātatau I lea tūlanga. Ua tātou I loa le mana o lea tua. Loa te tono ia te tātou. O loa ia te oe le mana o lea tua. Hallelujah. O loa ia te tātou le mana o lea tua. E ala I lea. Ina ua tātou talia ke rusa whai maali ina whaola I lo soifua ma loko. Ma ua wheliwa ina lo soifua e avea ma tangata ke risiano po tangata fo. Amene. Na tūlo lo tātou whātou tuanga I lea tua. Hallelujah. Ona ngā yoi mai leo le tua e ala I le upo le poto wa vatu I ate oi. Pea mai a te tātou. Whātino I naile ngā ruenga o lofa pe nā ona me ubia stali. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mai tātou te tau te tala I le loto tele. Ma whaamata ui nā atu pe release. Le mea lofa ma mana o le whātou tua. E ala I le whai o wavenga. O mea lofo le wha marungu ba. Amen. Tuina ele tua le loto tele ia te tātou. Tuina ele tua le loto ke le ia ki oe, le loto toa I le whapera se loko koa ki koa I mea I le taunga I koa. Ai o le loto toa le mai I o le loto toa e ala I loto ulai. E ala I lo whātua tua ina polo tātou whātua tua ina o le suafa o le atu. Ona ngalue mai leo le atua ma whaali mai le atua. E ala I le upo le poto. Ina ia whata unu ina ai le mea lo fina ngalo ai le tu. Amen. Whamai e au maia ele mea lofo le whata tua le loto tele. Amen. Au maia ele. Au maia ele. Ele whata tua. Amen. Au maia ele mea lofo le whata tua le loto tele. A oi le tātou whata tua. A tātou whaatino ina se ngarua. E ki wharungu lo roko e le. Rungu lo roko e le whememea. Wharungu atu e tātou loto o lai mautu aisea. Ona leo e a te tātou le whātou tua I le atu. E mawhai ai o le whaatino ina le whiau. Marenga luenga. Ma le mea lo whina ngalo ai le atua mo oi ma. Amen. Amen. My gift of faith release boldness. Amen. No inga o le mea lofo le whātou tua. Tātou te mau ai lea le loto tele. Oinga kako ke loko ki kele. Ina ua tātou maua ina le mea lofo le whātou tua. Wala mea ali I mai. Wafa fitau le tutupu mai. Wafo I mea whaala bela vengi ai lau sa valinga I le atua malon finangana. Awai a te tātou le whātou tua. E makua e maupungu wale mea le a te oi. Malo vala wina. Hallelujah. Amen. Whamai, e avea le mea lofo le whātou tua. Maala tātou te tau talai I se mea e au noa ma le fefe. No. Amen. Tātou tau tala I se mea e au noa ma le fefe. Amen. No winga, o le whātou tua o fo ina mai a te tātou. Na te au mai a le whaaloto tele ina I a te tātou. E tātou te tala noa ai I le mea wa whaani mai e letu. E au noa moro tātou pefefe. Amen. Hallelujah. Amen. Awa tātou por kalame le maalu o le tai au lea fo ina whaali atu e fo I selangona fo ile le tala noa Ioane le Baptiso. Amen. E le popolea Ioane le tangata ia pole au farse, ia pole au satuka, ia po ai tangata ia sa ia. E sa tala noa saoa Ioane, na toa le loto Ioane eisia. Ona o le whaatua tua Ioane I le atua. Ma le loko kele o koko e le akua ilo ngalo. Ma ia whaingoa ika ngakangi o whanau a ngata whiai. Whanau a ngata whiai. O ai ena whailo atu ia o tō te sosola ese ma le to sao le atua. Amen. Hallelujah. Amen. E peila o le nae au mai eise le ngona le tai au le nei ma le tātou mtau. Amen. E a vea le mea lofo le whātou tua maala tātou tau tala ai se mea e au noa marfifu. Tūla le tātou whātou tua ngai lea tua, ma ave ilo tātou tali tonu. Ona whaaloto tele ina leo tātou. Ona tātou tala noa le I le mea au noa masifefe wau mai whaali mai e le tua ia te tātou. Amen. Asi sina le mātai o lua sumare tasi whaipo lua sumare. Ona ia le whetalainga Iesu ina. Amen. Ina ua ato Iesu ma ona so o mai a ufia tau sami Iesu. Ainga mau ko Iesu le maki e le ingi fua. Aleluia.
ala le upo Yesu na fai nga fe ko Yesu le maki ma Yesu awa nei to tutupu ni o fua e o ile fa ba bang na le upo Yesu le fai lo fai le upo Yesu e ala ilo na fa atu tu ma ke kau kala ile mele e hepe e ku amene ona ala le tala le ta upo ia nga kupu le mele o le ese ko e fua nga mago le makile ai se ona le tau tala Yesu e ala ilo na fa atu tu e kupu le mele amene ai tisilo fona le tusianga we ngalo mta upo le mar fa upo e vai su martas o le upo foi a Petero na fai a safai amene fa uta o tutu mai le fai tutu ai la to we na tanu i la tanu la to te ave foi a te oi fa o na paule o ia yona vai o tola na manapa amene le taimi no wali lingi le mana o le nganga le tusianga we ngale wa apostolo pe ana le vai tatu te fa solo el taimi le taimi le nga yo le nganga pa i o le amene le taimi o fai o fa tangata malato ufo i le tu lo no e lo tala ale una ale urunga ali le sa ofare la fanua i le tu amene o ina fai no mole o apostolo e meso Petero amene e fai na la fa fonga le tu ele nga ka fa longo le o apostolo le fa longo peke wala fa fonga le nga o le tu le fa amene o le ala le mena fai la me ale fisili la ya o le ta ole fa fenga i no peke lu ele o mai o male ngari ile le kupe por favor le sala ofa aleluia na tu le fa tu ngo Petero ile tu na ngai oi mai le tu ele fa linga male upo le poto na tu ina ya Petero na fa i loa ya Petero e unga ali ile ngale uma mai por favor ele fa penga lu pekelu su e po mewa uma mai ku por favor le fa tu Petero na tu ile tu nga lue mai leo le tua e ana li upo le poto na tuina ya Petero e fai loa i lo ngari ile le uma mai kupa a wale we fa foga le tato mta upu tai haole upo Petero le nga fai ya safai yo safai wa le ko lua ana nia ai pelena le tusi mai o le fai upu le ai le kusia mai ka malo wa ka malo le nga mo sa amen ale wala mo muri sau fa fi ale o fai loa i Petero fauta o tu mai le fai to i la to e na tanu i lau tani amene pa mai le fai upuna sawina a Petero la to te ave fo ia te oi fafu fai ia mare baukingo amene mai lai ona no finga la fo me peke ela kanga kai saka ngolo ko sa wi foi ave oi ko ka Nale upule tau tala ye Petero o le fa atu tu. O le fa ko kuo pekelu le ko ga ye fai ai le upule malonga mau ki ngo ale se fefe. Amene. O lo to alo na loto mai ya mautino. O le bele ka happen aisha. Ngo le ku lo fa atu tuanga ile tua. Ngai oi mai le tua ma fai lo mai le ele nganga o le tua ya Petero. E ala le lunga ali ile bale la ofa ngako ile ko wale ofa le ngali nga pe ona e silfi o tupe le fanu e mo ave tono le ngado ngale tu ayo se fa malo si foi mo ayo se to fa fangu foi mo ta to le ai ngole tu na foi la ofa nga fa ile ko ai le o la pata inga mo fa amene pa umala ofa nga fai le ona lewe fa fonga mai tatu mta oputa ya ole nga ye kuo paka kuo le mele sia ona le fere nga foule wali lingi ile mana ole nga pa ma fai loa ile tua ya Petero ya le fa ko pekelu ile yurunga ile sa pen amen le fa me peke wale lu pepelo ile ko o le pepelo changata o lu pepelo ile nga pa ai se ale me wa ku e sa kangi de mele i lo loko ke lo pelo wa ina i lo mai e pe ke lu mele ele i lo mai tangata ele i lo mai sis ai ore fato tu Petero i le tu na faali mai e le tu e ala i lo na nganga pa ia na ia fa
Fa'ali a pete. Runga ia. Amene. E fai tau foi le fionga letu. Runga ia le ngakang kalanga le farisa. E fai ma fa inonga. Amene. Ile mea ngakupi. Amen. Asta fagu foi mo tanto le Christian. Me se tato foi lo fa pena ona to fi ne to na nga letu. La sa ofa po sa ko nga fai le ku. Fa uma. Amen. Ona sa ka ko me nga ofa ile ku a wa pe wa ka struggle. Fa uma. Hallelujah. O nga yele me muli mai tua. Awata to wa ai le tua. O le tua tau si tau tonga o le tua tau si fengaina. Amen. O le ala le fa le kongor kanga. E ua le ku le fengaina o le sa e polo misi le. Amen. Hallelujah. O le ale fa le tono Israelu. O le ale fa lo ka Israelu lumo le ku. Ele ma fai ma winga ele ko sala e wesia o ma olanga ka konga nga fai ma apu so la fa na we ma wi ai ya mo la laki o fa ma mulu ele to lo no temine le dai kinganga ka wi sala elu ma a biolenga isala elu alla ya ka sele ko le fe riba fa pena foi la le olanga ke siano mo ta to olanga sa ili le o le ase vaenga lo soifuanga o fo inga boleni o fo amen le ase vaenga sa e tau toa i le ai uma amen mana ia le fionga le tu pe tatu el tu se mate yo ne fa mai e silianga ka ko le ka ko ngai lo ka ko ma isi foi ko inga ofa foi ofa ofa o le inga tangata amen e fo wa i ongo le ba ingar ka e fo wa i ongo le nganga fa ka ba e fo wa i ongo le me fa pega amen ai le me nga lo manga o ile tu ele manga o le tu le kelo nya ku pe po ngi me ka e le ku le ka ma ai a le me le na o ile tu ya ka ko ya sa o lo mo ko le me fa ya ku ya ki amen ya sa o le me te tau tala ya tia e ngale ka kele osi ka kele o fai fe nga men ka ka i la no la ke wa ka ko fai fe nga ma ka ngi li soi fo ga ge fai ya ke ya le fa mo awa ko ya fa pe lu fe nga fai a le ku ele ngalo i amen o le aso le ma singo le ka usanga nga e o fai le ku na ya ko le ku na amen a fa pela walu e pe wo fa le yango yai o e wo fa le ka o ya titatu ka wa ngai ko fo e fa umbala ko fo ile amen hallelujah wa ile sika ka nga fa ile nga ofa ile amen hallelujah ye fata amen te ka ko nga ye fakka nga fa ile inga wo mai ka isala elo ko amia ko kaule ka wa mamuapi pero ka ko ngale ye faka nga faile ako e ku inga mai le mang malo le ko ya ke oi ole a sesi oi e mo mua uru fafo mai malo fai ko ya ba ku ka unanga ya amen ai ngo foi mai le ka malo mang malo ka oi nga mo fa fe lo ya ke no nga finge amen ale me pele le loko le me saumbe le fa Hallelujah. Ale kani. Ale fisili na yaki o le kai ale. Nga koe ni liu le kau konga ye whaka ile. O le kani ele. Amen. Nga la ngonga longa loko whango ngoa molonga awe we malanga kangi. Amen. Onga lea. Se o longa whawhingi o lesi. Amen. Pele longa longa. Hallelujah. E kusa fo ia yaki o ele ke whaafungu mai. E whainga kānga pa vai haku se sio lau whangau mai aki we. Abele, o ke o peko a kele ala whangau, e whainga kānga e pa vai haku aisia, onga ole mea nga sau mai loko ala whangau sikuro. Amene, e whainga kānga e pa vai se hakua, e whainga kānga e pa kua. Ale mele whai nga whai e ka malo i whaka. Mukerunga o le siwa e nga lenga ko inga le aku, ole mang malo ya whaka. Unga lang kau kau.
Masuk ele ko I kama no le pe mo I alo malo. Amenga ko. Na o siar na mer ke abelo nga finge fai ma. Fai ma ka ulanga ile ku o ngolanga ka ku ma fai. Ambende le se kala nga kali. Ayar kamalo apela. Fo inga mai ele ku le kali. E ko fe kala ile ku apela. Mai no kali. Ambende. Haleluya. Le leila apela amo le nga ona le kali. Haleluya. A malo le ye faka. Ni ona le finge ngabali. Ongola por kau ko. Fenkai o meio kau ko. Amen. Não foi que fez a kau ko ngi mong yoso. Amen. Angoleta tu te foi tau ele upo le tu on tai au. Haleluya. O le ufa pe mai pe teru ya sa fai. Pauta, o tu mai in fai tu to ela tu e na tanu I lau tane. O le ale me o ngai loa I pe keru mele. Se nga fai loa I ele ko. Haleluya. Pakua pe telu I leli. O nga lua ele o le whaalinga ma le upo le poto na ame I ele nganga o le tua ia peke. Nga whailoa makaukala ma I peke lui longa loko ke. Ma longa maukingo. E sao ele uma mai le kupe rafangua. Amele. Haleluya. Nga pena foi tato. Ia kami kako ke ufai le kua. Eme si amengi o kupe. Amene. Haleluya. O le ase me wailo limba. O le ase me wafo inga le kua ya kukusa malo malos. O le mea ki ave I leli. Ala foi tau to le fionga le tua foi mei. Awa kako ke ola wha kusa aisea. O ngai le kukusa lo malos I ma le malos I o le sinangata. Haleluya. O le alfa manianga le tua mawailo ai. Ka whawhikai le kua I le meu au mai. Ai le kukusa la lo malos. Ma le lepo la yeili si ainga le whaamungianga le kua. E mo lunga na ko ngai loa. Haleluya. Ale ka mo faila le o awe fosi a kulunga le mele ele malos yo le si ai. O nga lo ala le ku po le fa le bla. Amen. Amen. Haleluya. Le ele popure a o le tu e whaamungia le kua yo ka ko ainga ma me uma. Ai fufua le tatou aonga ka ko whaalangolango le tatou whaalangolango I le tua. Ma le mea fua inga le kua ia ki o. E ke whai ai le whai unga tatau. Ma le whai unga tala whiangai. Amen. Haleluya. A wale kele al soi fuanga ma le o langa legi. E vai a kuloa le sko inga o kele ka uronga le sko inga. O so fwele ka ia wha pa kele a kunga ia. Ia ai umange ai e safa. Amen. Ala inga ia nga fai ale la ko ko langa na mako male la to moti. Lawa ye le fa mo yanga le tu lunga ya te na. Na fo fa mo ia le ko ya ki o le ala le me wa va ko le ko yo lima ko lo wa. O le me nga wa va ko le ko ya ki ko fai ile le me ale fini ngalo ile tu. Wala tele na ola tala no. Ono le tu pu tembi nei male su fuanga nei tato te yai. Amen. Haleluya. Fa pena foi ona toe ma fa I tatou ma tatou toe mana tumnatu wa ngai. I le o langa le nei tatou te ola ina. Amen. O ame o fo ina le tu yo au. O ame o fo ina le tu yo mi. Ya o me na tatou te fai tau langa I le tu. Amen. E wange fa ya sa o fo I so mo yoso. Bon te le nga uska. E fa ile ofa wai. E fai le ofa pe fai le ofo pe fai ka ko I le ku. No le bonge o boso por me foi le pe o pe fale yango ia. Ale no e ku pa ka ko me. Amen. Awe fa fo ngamba fo ta ne le uma sa ofa fai le ku fa uma. Amen. Ku sa pe ku ai fa u. Haleluya. Amen. No le fai mai pe tseru. Pauta tu mai fai to ila to we na tanu ila tanu la to te ave fo ia te oi fafo kau kala pe kelu fa ko kau kala pe kelu malele fe kau kala pe kelu male mauki onga leo fa ali ia le nganga le tu ala le upo le poto botu ina ia pe te e fa pe na ona ia tau tala tu ai le meo fa ali atu le tu e te ia mali
Amen. Ele se ala le upo peke. Ole si foi vaenga ya ona ile upo ile fatotu. Amen. Tato tala no ye. Ole fatotu foi o Paulo ile tu. Amen. Eva foi lá tu senga wenga le wa apostol. Le wala to foi imertato ta o nga wenga le wa apostol. Le temi la mo fa pena ona nga yo ile mano le nga pa io le tu. Wow, ile matu nga yo ye me alo fa ye vale nga pa io nga wenga le wa apostol. Amen. Sila nga wenga sumar to fa e po se fu le sumar tas. Lo fa pe mai ai po. O na o tumu ile pelo. Uma, vale ula vale uma. Ole atali ole ti apon. Ole ino le ami o tonu uma la. Etele se iso ya ea. Etele se iso ya ea. No fa pi o ia la tonu ole riki. Amen. O ile fa ile upule ale aposko. Kama no ngio elima. Amen. Hallelujah. El watu la Paulo tonu I le tusile alinga wenga le wa aposko. Olo ye ko inga le kongu le kalesia le. Le fa ingo e Paulo ai. O le kauna ai ku. Pa mai o fa tu Paulo ya e lima le taula ai tu. O na o tumu le pelo uma male ula vale. Male ula vale uma. O le atali I o le tika apo. O le ale mele o fa ingo e Paulo. Fa ingo e Paulo ka malo le o le ki Apollo. Amen. Lua fa mai. O le ino le ami o tonu uma lava. Tolu. E te lese iso ia e alo fa pi o ia la tonu o le. Amen. Le ane mele wa maua e Paulo. Pre fatu o tuo foi o Paulo I le tua. Nanga lue mai ai le tua e ale fa alinga le upo le poto na tuina I a Paulo. Kau kalai Paulo I le loko kele. Kau kalai Paulo I le loko kele ma le fefe malonga maukingoa. E sa o le kama le fa sea ka kai kongo le kalesia. Ona nga ruenga le tamano le fai kongo le kalesia. O le taimi o lewa nga yoi le nga pa I o le tu. Amen. O le nga yoi ele o winga o se ki a kongo po se ko inga po se fai au lango lago ko kongo le kalesia. Aula nga ruenga le fai o le nga fa se. Amen. E alu I e fa longo le upo le ku. Ai ese nga ruenga le fai tono le kalesia. Amen. E ngofo e ko kongu I e fai ki uke ko kongo le ngaru nga le tua. Ai esar kana inga le alo kana. Amen. Le ala fai mai le apostolo Paulo. O na o tumu le pelo uma male ula vale uma. O le atali o le ti Apollo. O le ino le ami o tonu uma na. Fai mai le male upo le apostolo I utama le. E te le se iso ia e alo fa pio ia la tonu o le tua. Amen. Ayo sera pata inga fo imo tanto fo yo lo fa pena ona tonu fo yo nga venga le tu ele fa pito nga fa fo isfam tala. No tato to finga ma tato lo nga lu e tonu le tu. Amen. Hallelujah. Ele ku mama inga ka ko ri ki Apollo. Pe ke loku pe ke kersha. Pe te fa ola inga. Ele kai fo I ki Apollo ya ka. Amen. Fa fonga mai la le upo Paulo le na fail to ina le sai tonu I tu sile nga nga sumarto o le loko o le fa longo le upo le ku amen ke nga foi le ai mai ngur fa mangkuma ale nga nga le tu lo mai o le fa se ka ngaka le lo na pola le ko inga lo ku le lo ko inga mongele upo foi le tonu sabe tu vai lua aleluia o le ia o nga kom Ayo se fo tuanga foi mo tato. Amen. E awa ona tato. Galo rue. Matato. Be careful I Mary. Amen. Aisha. Ine o ku mama inga o er ki Apollo. Ele fa pe o e kechiango mo ka ko kersia. Mo tato fa lo ina ma be tato fa na waleto. Mo fa pele ma lo ngar bengar ki Apollo la so e no. E atek ka ko kemi uma. 24 hours. Amen. Elusu fai kula. Te kaya ka ko sa kami kai mima. Ale kula e malo. Ale fa ya ku Paulo ye. Oi na o tumu pelo uma. Male ula vale. Ole atali ole ti Apollo. Ole ino le ami o tonu mala.
Pai aku lo mapolo ia. Ike le se so ia e alo fa pio ia la tonu o le tu. Amede. E a foi lana to la pata il tato po kala merita e ale ni. A fa pio ele tu mai le foi. Haleluia. O a foi mtanga luenga tonu le kale sia ma me to fia e tato. Amen. A o tato te fa pio o ala o le tu. Amen. Le ale me o mai le tu ia tu e tonu le kale sia. O me nga mai le. Men ele mai foi ele tu se me fa penga ka apele kale sia pe sala o le kale sia. Au mai ele tu le upu fa ma fana. Au mai ele tu le upu e atiae. Au mai ele tu le upu timai. Au mai ele tu le upu atiae. Ele mai ele ko se upu fa penga o kai kasi ma alu le ma moi e longa ia awa. Amen. Hallelujah. E ala na tatou faia fai uma tau e ala ilea ami o tonu mo le tu. Amen. Ngai au mai ele kua mea tonu ma mea ami o tonu. Ya te tatou e ta ia mafutanga me ta ia kalesia. Mo fo kongore kalesia. Kalia le esia. Ngore mea langa sau sa o ina. Amen. Afa pese mea nga sawa ya ki. Ya. Mbona mea ngai ma ko sia sawa le ko mai ska. Hallelujah. Ale mea ngai le sawa ile ule a pongon fai. Amen. Ola le simbele soi. O mele la apostolo po fa utane. Ole a o ele a o le ri. Amen. O mai ole a o ya te o ele a o le ri. Ola le mele muso, mo fiku. Aisha. Mele anga nga le fai. Ele senga wenga le. Ele senga wenga le fai ka ma lo le eli me kongo le kalesia. O longa fase se ina o tangata. Mo longa fase se inga o le mata upu ile tu. Mo longa fase se inga o ana o le li. Amen. Wa mele fai ta o i foi me ele ngata ina ino le ami o tonu o le tu. Ai ngakea fa apio o ana o le li. Amen. Famele male apostolo polo fa utane o le a o ya te o ele a o le li. E te tawaso oi. E te leva ai ile la se ia iai se aso. E lo pona le aso ko pula ka malo. Ka malo sa pula. Amen. Hallelujah. Na pula ka malo nga mako iba ai maka ngo fia la la. Ai ga ia fai lo le mesene. O lo ya ke ile a o le. Ko ka waso amo mo. Amen. Asawa mele fai mai. Ona pa ulo le ya te ia o le pongi mare pongi. Ona fel wa ile o ia masa ili tangata ya ita ia te ia. Na vai la le nga kele mo bole. Amen. Amen. Hallelujah. Ola si fata ita inga le. Pero uma tato tal no te malo le. E awana tato pi owe ya i. Me ia. Pe foi fa fonga mai e foi sanga lunga fa pe tono le kalesia. Ya, oles fautua ya to e kanku. Amen Aisha, ole ye fe ku ulumor ka malo le. Ilanga ngaluenga le anga malanga ngaluenga se sele nga fai tono le kalesi. Ele ko ka waso wa ma waso ngi kanga kaya. Ka ia nga ia. Ai ba fo mai fe. Na ke fa se inga alla ole. Ma ke fa piu o alla ole. Amen. Hallelujah. La se fa tai. Tai nga ya ta vita mai. Koriata. Amen. Mamai na mawa ina ta vita le upo le potu. Ona fatino ina le ile mea lofa o le fato tua ina ua. Pe tai ai ma. Koriata le sa wai. Amen. Ina mo Samuel no mta pe sumar fito fe beto sumar. Amen. Ina wa sauta vita mai o ina wa mai tuli mai lon tamata vita wa mara markala. Esa wa mai me ayo ngo so yerka. Asa wa no ka vika o fa lo ngo no ka vika le. Ile u yore. Ar kone. No ta pula mo Samuel mta pa mo Samuel mta pa sumar fitu va beto sumar. Ono fa pe mai eta vita. Awana i loto vai se tasi on oia. O te alua tu lava ma te tau ma le na Filistia. Lal mele ku puya kavi. Wa kupur fa ko ile loko kavi. Amen.
Aisha. Pako asau nge ya ka vika mare pa ma boy nga mafuka moronga kam male kuai ngai kongol pa ma bo. Amen. Ole sile me o tu poile fa to ta vita ile tu. Ngo ka vika ile misi ama mala mafukanga male kuai kongol pa ma bo. Amen. Ale foi mele upota vita I. Awane loto vai se tasi ona oia. Ole mele kupui. Ala mo fa ma lo si ka vika ya sa mo male auka. Amen. Saka kaunga mai se fa ma lo si sa mo male auka wa nga ya ka vika. O mo le na ngai ka vika kaung male fisk. Hallelujah. E pei foi o soi fuanga le te soi fuanga mo tanto wola. Asa un se. Asa un e masi se au pe masi se. Le a foi se fala o wangi me kupu kongoro ainga po kongoro. E me chamo meu au ka ano. Amen. E yei fa malo si au. Ale au ka pu ia nga i au ka ano. Inga ia. Pa malo si ona ko loko e kusa marka longa le na nga i pia. Ano mele kupu ko kong I le au tawa Israel. Wale fa malo si sauno male au kau ia ka. Ai wo fa malo si mer ka kanela alo ka wa ka ya sauno ka ma male pa Israel. Amen. Amen. Ai fa me ka vikai. Awane loto fa vai se tasi ona oia. Ole ale upule ka le ka vikai. Ole me alofa ole fa ko ko ngolo ko ka vika. Amen. Pamai, o te alu atu lava ma te tau ma le na Filistia. Ona fai mai e leo ta vita e le Filistia. Li fai upu mo mosa mo lum ta sumar fitu pai po fasu ma lima le fasu ma leo. Na fai mai e ta vita e le Filistia. E te sau ia te ma le pelu, ma le tau leo leo. Ai wau, o te alu atu ia te o le suafo le lio au. O le tu o le tu tau o Israel. Mo e fai iai. Mai le mre fai upu na sau le fasu ma leo. O le aso nei, e tuina mai ei oe le li ilo urimi. O te fasi a te oe, ma ave esero u. Le ale mele wa klei me tavi. Wa klei me tavi talo na manu mano. Ai le kau ingar kaua. Amene. Isi kaka ingi au ka aloha pe ngai klei me lako mang mano. Ai le ka. Whainonga fasili. Amene. Ale mele wa kota ka vikai. Wa kau sao ka vikai I ya koriaka. Ke mang mano ya ki e ala ifea ile fa ku le me alofa le fo inga ya ka vi e ma fo ifea o le kelle le kai mi o ka vi e ma fuka molonga ku ferme le ma fuka I ka vi ka molonga ku pa ma mo amen o le fale loku nga ka vi ka yaso uma o le ma mo pa ma mo amen e ka kau fo le ya te tato ona yesu tato te mi male tua why time. Amen. Ile mo so kami male ko pe apisa la fa ga ulo fati. Ile kai mo. Ile mo fo so kami male ko pe nga be besi o ngi me ma male ai ma so kai. E ke le ka kuria fo il farsava pe ke al se o ma fu kami male ko il farsano. Te. O fe ale me nga ke ye, nga ye male ko. Amen. Afa pe nga ye ke kongolo ka vale. Ke maua yale ku ngai kongolo ka ke fai e lo mafukanga male ku kongolo sa o ferme nga maua mai le maro si anga le ka vika nga maua mai la mafukanga va vala lata male tua I kongolo pamba mo wa foi o e manga yer pamba mo file mo ele se bebes amene ele ngi me fa arbe lave mai Amene. Malwa ele fiafi. Ya mafuka ka kamane. Hallelujah. Kapena for so fuanga mele ulanga le tato tei. Amene. E mo bia sa tato tei mi maletu. Ya. Le ngata ina ye fatu tele ina ilo tato fatu tua ya tei. Ai fatu tele ina ilo tato ilo ina oia. A to mo tato fa mo ina oia. Ya atoe mo tato loto tele tato te tutua I se mea o fina ngalo le to e fa ngai nai tato amen awale wo fa fonga le talale ya ta bita mo kolia ile mo mosa mo lum ta po sumar fitu fa pe fa su limar fa su mo claim ta bika lo mang malo le ka amen hallelujah
Ale sa ui foi mai. O le aso nei, e tu ina mai ai o e le I lo lima. Amene, o le whaatua tua o ka vika. Awale mea sa o ai, e lima whainga laku ka vika o lai ki e kau marika ngaka o ka sikoria. Pea whai tau le fionga le. Amene. E le mai maula le whikao po le ase mea whaonga e whiriskia e whasi e ka vika. E lo pe po ar whiriskia ka vika uma. Amen. A le ale me lenga malosi e ka vika. O nga I loa e ka vika. Ma whātua tua ka vika. I longa kua. Lela ke mafuka. Yaso u. Le mafu anga lenke lele loko ka vika. Ma ia claiming longa mangu malo. Wa wanga I loa. E le longa malosi. E le longa poku. Amen. A o lenga ke whaakua kua inga. O le tu. Amen. Alleluia. Amen. Lale si kalang ka koma. Kau le ko kono nga lafo le o nga umu asa. Amen. Tani ele tolu fai pa suma le ono suma le vana. Amen. Rame nga kupu inga. Fai le kupua. Fai tau fai le tala. Alleluia. Tula ita maa nompi ka nesa ma fai al kupua. Ma ia fai ale porfolanga le ngu upo wa ave langa fe au foi le fala wa kele le malo a ko fa longo I leo la o pese ma fa ili ma so so ifo wale abe ame nga fa ye wali yo sakaraka me sakko ma bitedi ele ifo aisha la lo ke fa ko ingalo la ko le mala le ya le ka le ye ko lo la ko le o ngai abe o le kuanga ke ma fa ye me la fora wa tu ye lo la ko fa ko wanga ile manga lue mai ile ko ile fa linga ya le upre poko fa malo sia ila ko ia la ko ku mau pe la ko mau Alleluia. Amen. Ile fa tu mau ina pelo la to fa tu awane malue ina sa mau ila ko no kiken. Alleluia. Ele mi fona le la ko ba ya ku ba fa tau le fionga le do ma le tu sile tani. Pai mai ua sili aku nga asale o ngā au. E whaafiku o sili aku le asale o ngā au. Amen. Alleluia. Pai mai ona ole ina wale ifo I kaule leani. O pai mai lea o mai leo le au kokoa I a paperonia. Amen. O mai leo le au tutoa I a paperonia po kama sasao ia nepukadesa. Ua sai a kaule leani kokoa I mara mareka. Manafo kongo le o ngā au. Pa menga feoki kanga kai nga o ena fo ia. Asia, pa menga wonde ma fanga kali le asa mai o nga umu. Ala menga kupu ia ingo ai aku le kupu o gipukanis. Pa menga wa ia ku sa ala fo ko ba ku ko fa. Au wale ai ma se mea ia fa inga ila ko le fi. O se kofu, o se lau, o le ase me sa pi o se mai, le ma se mea nga fa. Amin. Aba ko kalalia da fila mo kwa kalalia nga kai kalali. Aba ko lo ye malea. Malesi ka nga kala ko fai. Wai, le alo le tu. Amen. Le alo le tu. Amen. Minga e awe a te tatu. Amen. Ono tatu tu, no tatu fato tua ma le mea lufa. Wa mai ele tua ya te tatu. Ina ia fa loto tele ina I tatu. Wala fa fika uli o mai peole. Yo me ia ngau fai kau ko ya ki o kai au. Amen. Au e claiming alo mangu malo o ma fuife. Ona wa ya te o ele fa to tu o le me alo fa wa mai ele tu. E tatu tu la ia mane loto tele mane le fe. Fa ia nga luenga mane me alo fina nga lo le tu e fa tino ina I tatu. Alleluia. Amen. Alleluia. Awa le wa claima ka bikalonga mangumaru. Aile ia le kau mo kobiuka. Aka bikale la kungeia le kai kai nga makua la kiki. Ale mele o kule roko ka bika. O nga sa mafuka ka bika malonga ku ai o pa mamo. Aso mai le mis. Ka ilang kikala pa pese yo mafuka I male. Le foi la sa ka bika male. Le sau ka vika malonga loko, ke le malonga whako kua, e mawhai e longo.
mo fa ko ina lo e le o ia na le ku penga foi tato ako kile mo foi se tato tele mo foi se me le ka ko manus man me lo fa pe na na mo e tato ai ka ko ke mang mano o ka ko fa ko inga o le suwafa o le tu o ma fe so ni me le o le ko ya ka ko ma fa ilo mai le wala ka o ka ko fa ti no inai nga lo ngai pe o le fini ngalo ye amen haleluya o le siva ngor tato po kala me ta ni fa mai o le fai o va venga o se suinga mamana amen o suia ile na tu ro mea po tu ranga masangi o le soifuanga o se fatinonga mamana e ala ile mana po le malosi sisi di ese o le tu ua fesuia iai pe tau fia pe fatonton waile na tua o mea po le soifuanga masani amen haleluya amen o le fai ala o vade ia o le soifuanga o le suinga mamana nae fai ele tua ya titato ele pe ungi mea masangi e waka ko fai ai o le fatino ina le na o le fatino ina mamana e ala ile mana ma le malosi sisi di ese o le tu ua fesuia iai pe tawhia ai ia pe whaatongtonu waile nā tua o mea po le soifuanga masangi o tātou yaso amene mama ia matanga lua le nei mea alofa ona o se mea ua e loa e ala ile upu o le malama lama ona o mai e leo le upu o le poto ua mawhai e ona tātou wa ai e se va ai mamana amene se va venga o lo tātou whaina aleluia ai le i o ilo na taimi e tino pe tupu mai ai mela ia lea o le ngā luenga mai le mea lofo le whātotu ma o le tātou whātino ino loa ma le lotu tō ia le mea sa tātou wa ai o whaina i le taimi na maua ai le upu o le poto amene pe whai ana tata noa te atu e tai aone ia o fua ina mawha lia le tue a ti tātou e ale le upu o le poto ia ono nganue mai leo le tue ale le tātou whātotu ino o ia i le ngā luenga ma le mea o whape nao na tātou mana o e whai e ale le fisosoni mai o le nganga o le tue a ti tātou aleluia amene mai e whai ngō fia le whai o wawenga ono lo iai le tātou waenga e whai le taimi o wawenga o mea na tātou wa ai o tātou whai e ale le upo le poto na te tala ai pe release ai le mea lofo le whātotua o na whai ai lea ma le loto tua le ngā luenga i lea tūnanga amene aleluia tātou whai a wawenga e whai tangata o wha mea lofo ai ne whai na o wawenga aisa sa tu foi no rato fatu tuanga ile tu ora lua me foi le tu ela le upo le puto ya mai fa so soni mai foi ya ma fa nga ina foi e ala foi i lona finangalo ya ma le tulanga e pe ona nga lua ai i lona bala wina aleluia amen amen bela ile o le fai upo le ile ni si vai ngora tato por kala me taore ni fa mai a fanga solo ma o ina me alo fale nga ia ma lo fatino i ole ata to i lo ai e fai ngo fi ona nga lua ina me alo fa mabana e ia le fai o va venga e pe lava ole au mai ole au moli nga ngana winga ese amene po le nga lua ina fo i o nisi me alo fa ole nga pa amen haleluya ona fa tita mosi amen haleluya mose o se tai mafuta fo i le tu haleluya e sila le tu se soto nae e soto e fitu amen de ja morta to ta puta e nei ma lora valo fa malosi ma lo foi lo lava po pale neta io wa uma kon ka upule io nga e appena foi leone e ma lo foi ne yaso bene si sila la le soto no ta upo e fitu ana fai upo iva no fa pe mai ai a fai mai farao ia o lua o fa pe mai ina fai se va venga e o ona e fai atu le ia aron tango ia lo toto ma lafo i lumo farao ona le wata ai le si fa te ingana amene e ala le upo le poto au mai le tua ia te oi ia ona fa ani mai le tua ia ti tātou mga lue mai le tua
I se vavenga po o se mea e whapena ona tuina mai a te oe whaatinoina. E le whapela o sa kako whai vavenga. A ko whaonga ina I tātou e le atua. E ala ilo no whina ngalo e awala mai I le vavenga. I ne whapena ona tali ai le ngā lala po le mana o ngā tangata. Amene, aleluia. O Mose ia uia o le tangata sa matua iai le ao le tua. Iai lana taita inga mana I lunga ia te ia. Ma pena foi ona iai le anga le lei o le tua I lunga le nei au. Ia ona o mea foi sa ia whaia ma le taita ino le ngā ruenga le tua. Wha pena ona iai pea le ao le tua I lunga ia te ia. O le tō ona whaonga e Mose te le ana whaia I va venga. Amene. Pati nei foi nali nga lue mai o le tua ia Mose. Ia le tō o Mose. Ia, o le ngā ruenga sa whati no ina le taita ina. Whati ta ina. Ia o ma le taita ina o le nuu o Israelu. Ia o le tātou o kalamena neta e ao. Mana tu fo ia. Pena fo i o na anga le leile atua ia o le yaso. Ma o fuafuanga ai pe o le. So e tātou po kalamena pe o le tātou talo no ina le tai ao le nei. So I fuanga lo iei le mana. E ala I le mea alofa ma mana o fo ina le tua ia te tātou. E ala I le whātua tua. E whaia mea uma le whātua tua. Tātou whātua tua ma wha moi I le tua. E wha pēnao na ngalue mai ei le tua le wha alinga le upo le poto tu ina mai. Ina e whātino ina ai le whina ngalo ma le mea lota. Oto i ei le loto le tua. E whaonga ina ai mau soifua mo le tātou. Tōna neta iau. Ia. Tātou ta upuna mo le neta iau. Ia manu te le ina lo tātou atunu. Ia e bese fo I le tino keriso. Anga le leile tua I fufuanga uma. La singa fo I le neiva yasu. Ia uli masao ma ia tini mi tau lau. Ia fufuanga. Ai bese o por kalami o lo anga ia tuai. Ai te tonu neta iau. Ia o le tātou ta upuna pe o le tātou talo no ina. Ia wha penao na iai pea le anga le nei o le tua ia te tātou. Ia o le te. Toi so ongana le tātou por kalame am natu, toi tuki tau mai le aso lua le vai aso anga fua nei. Ia moso se foi whao poponga an nei taimi, pamanu e tele lava le tua I lau whaafonga anga nei tu lau le aso. Soi fua mai manuia, uno Yesu. Amen. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.